Nyob rau yav ntuj puag thaum ub, ces tseem muaj ib tug tub hluas muaj lub npe hu hais tias Tsim Laj. Tsim Laj ces kuj yog ib tug tub hluas nyiam yos hav zoov kawg nkaus. Hnub no ces Tsim Laj kuj tseem tab tom taug kev tuaj mus yos hav zoov. Ces nws twb taug kev tuaj ib nyuag pliag, ua cas tseem cia li pom ob tug hluas nkauj mas zoo nkauj tuaj txog rau ntawd. Nyob zoo ob tug leej muam, neb tuaj mus ua dab tsi os? Os, nyob zoo os tus leej nus, twb yog hais tias wb ob viv ncaus yuav tuaj mus lov ntsuag xwb os. Os, li ntawd los? Yog li es nej ob lub npe hu li cas, thiab nej ho nyob rau qhov twg tuaj? Os tus leej nus, kuv lub npe hu hais tias Paj Dawb no, ho kuv tus niam laus ces lub npe hu hais tias Paj Lis no. Twb yog hais tias kuv niam kuv txiv peb tuaj pw teb rau sab nraud xwb. Es tus leej nus, koj lub npe ho hu li cas no? Os, kuv lub npe hu Tsim Laj no xwb os. Zoo siab qhov tau paub neb os. Tsim Laj kuj tau noog ob viv ncaus ntawd, nkawd kuj tau qhia rau Tsim Laj hais tias lawv daim teb ces nyob rau nraum lub roob sab nraud xwb. Yog li ntawd Paj Dawb thiab Paj Lis, cia ib chim kuv tuaj nrog neb tham puas tau os? Os, tau kawg mas tus leej nus, yog hais tias koj nyiam wb no ces tuaj tau kawg los mas. Yog li ntawd, Tsim Laj thiab nkawd ob viv ncaus thiaj li tau sib ncaim ntawm thaj chaw ntawd los mus. Ces Tsim Laj twb los mus yos hav zoov txog yav twb yuav tsaus ntuj ntawd. Thaum no ces nws thiaj li mam los mus rau puag tim nkawd ob viv ncaus daim teb. Lub caij no los tseem yog lub caij ntuj no, twb tsis tau tsaus ntuj los zoo li tej huab cua ces twb txias txias kawg nkaus li lawm. Ces Tsim Laj kuj tau mus nrog nkawd ob viv ncaus zaum sib tham nte taws nyob rau ntawm ntug cub. Ob tug leej muam, nej twb tuaj pw rau pem teb no ho ntev lawm os? Os tus leej nus, peb twb tuaj pw rau ntawm teb no tau ib txhais li no lawm os. Twb yog hais tias peb lub zos nyob deb deb rau ntawm daim teb no li, ceeb ceeb laj mus ceeb ceeb laj tuaj, es peb thiaj li tuaj pw rau ntawm teb no xwb os. Os, li ntawd los? Yog li ntawd es nej ho tuaj ua teb rau pem no puas tsawg yim no? Os tus leej nus, muaj peb ob yim tuaj ua teb nyob rau pem no xwb os. Muaj peb thiab muaj peb ib tug kwv tij ua teb nyob rau sab tid xwb. Es tus leej nus, koj ho nyob lub zos twg tuaj no? Os, ob tug leej muam, kuv nyob rau puag nraum lub zos Tsua Dub nraud tuaj xwb os. Twb yog hais tias kuv tuaj mus yos hav zoov txog rau ntawm no, es tseem cia li tuaj pom neb, kuv nyiam nyiam neb es thiaj li xav tuaj nrog neb txuas lus ua si xwb no. Ab tus leej nus, yog hais tias koj nyiam wb no ces tuaj nrog wb tham kuj tau los mas. Wb nyob rau puag pem teb no xwb, yeej tsis muaj ib tug hluas nraug tuaj nrog wb tham li os. Wb mas txom txom nyem hluas nraug kawg tiag. Os, yog li ntawd es neb tsis tau muaj ib tug hluas nraug li los? Wb nyob rau pem teb no xwb, yeej tsis muaj ib tug hluas nraug qhov twg tuaj nrog wb tham li os tus leej nus. Os, yog li ntawd ho yog hmoov dab tsi es kuv thiaj li tau tuaj ntsib neb ob tug hluas nkauj zoo nkauj tag npaum li neb no, es tseem tsis tau muaj hluas nraug thiab? Xyov yog hmoov dab tsi es thiaj li tau tuaj ntsib neb os. Ab tus leej nus, ntshe koj lam hais xwb os. Wb ob viv ncaus twb tsis zoo nkauj ne, ob niag dab dab tuag xwb os. Ces Tsim Laj kuj tau nrog nkawd ob viv ncaus sib tham mus sib tham los. Thaum no zoo li Tsim Laj los ho nyiam Paj Dawb zog. Paj Dawb los kuj nyiam Tsim Laj kawg nkaus li thiab. Ces lawv twb nyob sib tham rau ntawd los txog yav ib tag hmo, zoo li nkawd ob viv ncaus ces kuj tsaug tsaug zog kawg nkaus li lawm thiab. Ab tus leej nus, lig lig lawm thiab ces wb puag chaw rau ntawd mus pw os, tsam tag kis wb ho sawv tsis tau mus ua teb. Yog hais tias muaj siab tiag es tag kis rov qab tuaj peb mam li rov qab sib tham dua yom. Yog li ntawd, ces Paj Dawb thiaj li tau mus nqa tau ib daim pam coj los pua rau hauv av, es kom Tsim Laj los pw rau ntawd no. Ces Tsim Laj thiaj li tau los nrog lawv pw hmo ntawd ib hmos kaj ntug plaws. Nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd, ces Tsim Laj thiaj li tau sawv tib ntxo yuav los mus tsev. Ob tug leej muam, ntshe kuv yuav mus tsev lawm nawb, es cia li ob peb hnub tom ntej no es kuv mam li rov qab tuaj nrog neb tham dua. Yog li ntawd ces mus koj ho tuaj ob tug leej nus. Yog li ntawd, ces Tsim Laj thiaj li tau taug kev los mus tsev lawm. Ces Tsim Laj twb los mus nyob rau tim zos tau li plaub tsib hnub tom qab no, ces muaj ib hnub ntawd, Tsim Laj thiaj li tau rov qab tuaj mus yos hav zoov, thiab yuav rov qab tuaj mus tham nkawd ob viv ncaus dua no. Ces Tsim Laj twb tuaj mus yos hav zoov hnub ntawd ib hnub yuav tsaus ntuj, ces Tsim Laj thiaj mam li los txog rau ntawm nkawd ob viv ncaus daim teb. Ces thaum Tsim Laj taug kev los txog rau ntawm lawv lub tsev teb, ua cas yeej tsis pom muaj ib tug tib neeg li. Lawv lub qhov rooj tsev los yeej kaw nti. Tsim Laj mam li ntsia ntawm tej qhov nruab mus los yeej tsis pom hais tias lawv yuav rauv taws li. Ab, ntshe lawv tsis nyob lawm pob, twb tsaus ntuj tas li no, ua li cas yeej tsis pom lawv rauv taws li os. Ces Tsim Laj tseem cia li mus khob khob lawv lub qhov rooj. Nej puas muaj leej twg nyob lawm os? Paj Dawb, Paj Lis, nej puas muaj leej twg nyob lawm os? Tsim Laj twb hu hu li ntawd los ua cas yeej tsis muaj leej twg teb li. Tam sim ntawd ua cas tseem cia li muaj leej twg los qheb kiag lub qhov rooj. Tsim Laj, koj tuaj los? Yog kuv Paj Dawb. Twb yog hais tias kuv rov qab xav tuaj nrog neb tham os. Yog li ces los hauv tsev os. Ces Tsim Laj thiaj mam li nrog Paj Dawb nkag mus nyob rau hauv tsev. Paj Dawb, ua li cas tsis pom koj niam koj txiv thiab Paj Lis lawv tag li lawm os? Tsim Laj, twb yog hais tias lawv tseem mus ua teb tsis tau los xwb os. Ua los, es ua li cas twb tsaus ntuj lawm koj tsis rauv taws no? Tsim Laj, twb yog hais tias kuv ua zaub ua mov tag lawm, tsis muaj taws lawm, kuv thiaj li muab tuag lawm xwb os. Thaum no Tsim Laj los kuj tsis nco xav dab tsi thiab. Ces nws tseem cia li nrog Paj Dawb zaum sib tham nyob tsaus ntuj nti rau hauv tsev. Tsim Laj twb nrog Paj Dawb nyob nyob li ib nyuag pliag, ces Tsim Laj tseem cia li txav mus zaum ze ze ti ti rau ntawm Paj Dawb ib sab. Ces Tsim Laj tseem cia li muab Paj Dawb khawm kiag. Paj Dawb los yeej tsis cem tsis hais li cas rau Tsim Laj li. Nkawd ob leeg twb nyob rau ntawd ib nyuag pliag los Paj Dawb yeej tsis hais li cas li. Ces Tsim Laj tseem cia li muab Paj Dawb qhau vau kiag rau saum txaj, ces nws tseem cia li tau nrog Paj Dawb ua niam txiv nyob rau ntawd. Ces thaum Tsim Laj twb muab Paj Dawb ua li ntawd tag, ces nkawd ob leeg mam li rov qab los zaum ua ke. Thaum no ces Paj Dawb yeej tuav rawv Tsim Laj sab tes cia, yeej tsis kam tso li. Tsim Laj, koj muab kuv ua li no tag lawm, koj yuav tsum yuav kuv nawb. Paj Dawb, koj tsis txhob ntshai os, kuv yeej hlub koj, kuv yeej yuav yuav koj kawg os. Tiag tiag nawb Tsim Laj, koj txhob dag kuv lauj. Tiag tiag hov Paj Dawb, kuv yeej tsis dag koj li os. Ua li cas tam sim ntawd tseem cia li muaj leej twg los khob khob lub qhov rooj. Me ntxhais, qhib qhov rooj os, koj niam peb los lawm os. Tsim Laj mloog no ua cas tseem cia li hnov tib lub niag suab laus laus hais lus nyob rau nraum zoov tuaj. Paj Dawb, zoo li koj txiv hu koj, kom koj mus qhib qhov rooj rau lawv no. Ces Paj Dawb thiaj mam li sawv tsees los mus qhib kiag lub qhov rooj. Ces yeej pom Paj Dawb niam thiab txiv thiab Paj Lis, lawv peb leeg mas yeej taug kev txhav qhoj txhav qhe los rau hauv tsev no. Thaum no mas twb ua rau Tsim Laj mas pib me siab lawm. Tub, koj tuaj los? Tuaj mas txiv, es nej nim qhuav mus ua teb los los? Yog kawg os, peb nyuam qhuav mus ua teb los xwb os. Me ntxhais, koj mus rau mov rau tub Tsim Laj neb noj. Koj niam peb twb noj tas lawm ces peb yuav mus pw ua ntej lawm nawb. Ua cas lawv peb leeg ntawd ces tseem cia li taug kev mus pw rau tom txaj tod lawm. Thaum no ces Tsim Laj tseem cia li pom Paj Dawb maub dub xuas rau ub rau no. Ua cas nws tseem cia li daus tau ib tais mov coj los rau Tsim Laj. Tsim Laj, noj mov, tsis muaj dab tsi noj es koj lam noj mov qhuav xwb nawb. Ces Tsim Laj tseem cia li tau txais kiag tais mov ntawd los. Paj Dawb, es koj tsis noj los? Los wb noj ua ke mas. Tsim Laj, kuv tsis tshaib, kuv tsis noj. Yog li ntawd, ces Tsim Laj thiaj li daus kiag ib diav mov coj los tso kiag rau hauv qhov ncauj no ua cas tseem cia li yog kiag tib cov mov tsw tsw dej, twb tsis zoo noj kiag li lawm. Ces Tsim Laj thiaj li tau muab nti kiag pov tseg. Ub, Paj Dawb, zoo li kuv tsau plab lawm os. Es koj rov qab nqa mus cia, kuv tsis noj lawm os. Ab, noj tiag mas Tsim Laj, tsam koj tuaj ib hnub no es sab sab koj li ne. Paj Dawb, kuv twb noj tuaj lawm thiab, tsis tshaib lawm thiab. Yog li ntawd, ces Paj Dawb tseem cia li tau nqa tais mov ntawd rov qab coj mus cia lawm. Ces Paj Dawb thiaj mam li los mus zaum ze ze rau ntawm Tsim Laj ib sab. Ua cas Tsim Laj tseem cia li hnov tsw tsw lwj ntawm Paj Dawb tuaj. Paj Dawb, ua cas zoo li hauv tsev no tsw tsw lwj os? Koj puas hnov tsw os? Tsim Laj, kuv twb tsis hnov tsw ne. Tsam ho yog tej nas tsuag lam los tuag tej qab txag no xwb os. Ab, ua li cas hmo no es lawv tsev neeg yuav coj txawv ua luaj li na? Ab Paj Dawb, no no li es wb mus rau taws nte os yog? Tsis laij, tsis muaj taws os. Ua los, li ntawd ces tsis ua li cas. Tsis laij, no no kuv li es koj puag kuv os yog? Tsis Laj ua tsis tau tes li cas.